ambĩĩa kũmbĩa ayu, we ndetĩla wonekie TV-nĩ. Namwĩa avalũkye ngalĩ twoneke TV-nĩ. Yu atavya abililingi syambĩĩa ngũlũmanga. Kwani mũndũ ndanengane mawoni? Avalũkye ngalĩ. Twoneke TV-nĩ. Kwani ũla ũtendaa kwoneka TV-nĩ? Nenda ũkũmbanĩsya kĩvoyo kĩnene ũvoyewe. Ngĩmboye tato. Kĩvoyo. Nĩthi mwako ũndũ ũendee nesa. Kana syĩndũ ila ũkwĩthwa ineena, ngwĩneena syĩndũ ivyaũ ta syĩ na Satani wĩ. Kwĩtetea. Kana kwa agent. Ko indi nĩ kwa Satani. Agent. Ko nĩ M-Pesa. Ko nĩ M-Pesa. Ko nĩ M-Pesa. Mũtetea Satani. Nũkĩte kwambĩĩa kũmũvena ũoi. BK ngethasya pastor ũsu mũno. Mwana ka mwĩsa. Nĩwĩsĩ ũtangaza na ithitũ va. Nĩta kũkũlũmany'a va. Ngũvenetyo. Kote katola, kote katola pastor waendie kwa maini. Atena na vinya wamo. Ma mũtotya. Eh? Ma mũtotya. Metelete. Ame, pole. Metela mũmo wetina. Pole, pole. Etie kuoneka polisi. Ayatia. Aitila yuri ya kĩvanda. Pe kĩndũ wĩkalĩle. Atia, pe kĩndũ ũkwĩw'a kĩmũsukumĩte. BK mbĩe kajamaa ku ano ka mũsana. Nendinde mũtia mũtwa ngalĩko sya mũlenyu. Salimia Mũtiso sana inya masi mũsyĩnĩ wa Waterman wa vange thiko nĩsu syĩtĩkĩte. Alex Kimani ngalĩko sya wakambĩa mwana wa mĩtambo ĩsu yumĩte ngala kabisa, salimia Mũtiso sana.